Bintizi, makipag 1v1 ka sa akin, chutuchu. Bintizi. Ano, chutuchu ha? Chutuchu. Uy, ano to? Dalawa kami ni Nacho. Wala na. Inalimutan ko yun. Nacho yun. Okay, Bintizi versus Nacho. Mga pa mananalo ako dito, guys. Ano na, Bintizi na yan eh. Para first down. Okay, naglag ako. Wait lang, yung ilaw ko napundit. Nacho versus Bintizi. Ano, masakit. Tara. Try mo pumasok, par. Patay ka na. Lag. Guys, papakita ko kayo paano ko papatay ito, guys,